Szanowni jubilaci, pół wieku temu zdecydowaliście się na tworzenie tej niezwykłej więzi, wspólnej drogi. Poszliście nią, trzymając się za ręce i nigdy nie puściliście tego małżeńskiego uścisku. Złote Gody to jubileusz obchodzony w naszej polskiej tradycji szczególnie uroczyście, za sprawą którego patrzymy na was z podziwem i chylimy przed wami z szacunkiem i pokorą głowy. Państwa obecność tu dowodzi, że dochowaliście wbrew wszelkim przeciwnościom przysięgi małżeńskie. Bo przecież miłość jest dawaniem, nie braniem. Budowaniem, nie niszczeniem. Zaufaniem, nigdy zwodzeniem. Cierpliwym znoszeniem i wiernym dzieleniem każdego sukcesu i każdego smutku. Czas, w którym przyszło wam budować własne domy, nie był łatwy, ani ze względów politycznych, ani gospodarczych. Mimo wszystkich trudności, z jakimi przyszło wam się borykać, stworzyliście rodzinne domy, wychowaliście i wykształcili dzieci. Wielu z was dochowało się wnuków, a nawet prawnuków. Wasz zapał i poczucie odpowiedzialności za rodzinę pozwoliły budować lepszą przyszłość zarówno dla najbliższych i dla lokalnej społeczności. Z okazji waszych jubileuszów, długoletniego pożycia małżeńskiego życzę państwu, by wasza miłość trwała jeszcze przez wiele szczęśliwych i pogodnych lat. Małżonkowie jubilaci, szanowni państwo. Cieszę się, że jestem dzisiaj wśród was, a panu wójtowi dziękuję za zaproszenie na tą uroczystość. Przyznam się, że jestem w tej dniu po raz pierwszy, ale nie ostatni. A że akurat tą moją pierwszą wizytę, jestem u państwa na właśnie tą uroczystość świętowania Złotych Godów. Jest to dla mnie zaszczyt. Szanowni jubilaci, szanowni państwo, pozwólcie, że złożę wam serdeczne życzenia na ten nadchodzący rok, ale także i na dalsze lata. Życzę wam wszystkiego dobrego. Szanowni, dostojni, czcigodni jubilaci, w dzisiejszym świecie, świecie sukcesu i pogoni za pieniądzem i karierą, wasz sukces przewyższa innych. Życzę państwu dużo szczęścia, zdrowia, radości i wszystkiego najlepszego w dalszym wspólnym życiu.